Hello Karbi Anglong, welcome to my another video. Pini a-video nangkevanpi lake Karbi Anglong YouTuber atum komatsi 1 lakh subscriber kele ma lapen komatsi subscriber ke-ongnei ma, laso aputhak le pini chethan damlonang. To tangte a-video le pangcheng ponthulonang. Karbi Anglong YouTuber atum 1 lakh subscriber kele lapen highest subscriber atum ke lahai-ik henlo. Number 1, Karbi Anglong YouTuber angbong pen a-subscriber ke-ongnei pulote lake Malong Edit YouTube channel henlo. Alangli subscriber aphai kele lake 2.75 lakhs. Puthot number 2 le damthulonang. Number 2 lake Can I Draw You YouTube channel henlo. Alanglitum subscriber kele lake 2.26 lakh subscriber. Puthot number 3 le damthulonang. Number 3 lake KAT News YouTube channel henlo. Alanglitum subscriber aphai kele lake 2.1 lakh subscriber. Puthot number 4 le damthulonang. Number 4 lake Sel Production Music YouTube channel. Alanglitum subscriber aphai kele lake 2.01 lakh subscriber. Number 5 le damthulonang. Number 5 lake Karbi Anglong Live YouTube channel. Alanglitum subscriber aphai kele lake 1.69 lakh subscriber. Puthot number 6 le damthulonang. Number 6 lake Karbi Entertainers YouTube channel. Alangtum subscriber aphai kele lake 1.57 lakh subscriber. Puthot number 7 le damthulonang. Number 7 lake Genu Vlogs Karbi YouTube channel. Alangli subscriber aphai kele lake 1.43 lakhs subscriber. Number 8 le damthulonang. Number 8 lake Mukrang BKF YouTube channel. Alangli subscriber aphai kele lake 1.11 lakhs subscriber. Puthot number 9 le damthulonang. Number 9 lake Alice Vlogs. Alangli subscriber aphai kele lake 1.03 lakhs subscriber. Lahai lo Karbi Anglong a-YouTuber angbong pen a-subscriber ke-ongnei atum lo. Neli 1 lakh subscriber aphai kele pensi la kapon thekchotlo. Lapen akekom atum an ke la kaponpedetlo. Labangso video jongsi kopine kechokche kelele dokok pulote nanglitum nangdi apu pusi ning chethelo. Pini video ke la-an le ingtonpon-ik kongnang. Next video along le chetongthunang dei ho, kardom.